Ćao svima, evo nas ovdje na Dici Ganli. Zdravo. Zdravo. Možeš li nam nešto reći o tome koliko dugo učiš srpski i kako ga učiš uopšte? Srpski jezik ja učim dugo, ali ponekad učim, ponekad ne učim. Ja sam naučio srpski veoma brzo, kada sam učio to aktivno. Zato što ako sve vrijeme koje učim, to je 3 godine, ali ja nisam učio točno 3 godine, samo možda 2 ili 3 mjeseca u ovima 3 godinama, da. Prije 3 godine ja sam putovao do ovdje, do Beograda prvi put. Dobre. I naučio sam samo neke reči, kako da kažem, bitne stvari i tako za nekoliko dana. Ali kad sam došao do ovdje, niko nije htio da govori sa mnom na srpskom, svi mi odgovorili na engleskom svuda i uvijek. Da. I bio sam drugi put, možda za 5 mjeseca posle toga, ovdje u Beogradu, pre 3 godine, u 2016. godinu. I znao sam malo više, ali ne mnogo. I isto svi govorili sa mnom na engleskom, ali posle toga ja sam htio da učim srpski jezik. Probao sam da vežbam na hellolingo.com, tako online chat. Upoznao sam jednu djevojku tamo, ona živi u Zaječaru, ja sam ju vidio u Budimpeštu. Mi smo upoznali u Budimpeštu, ona je putovala tamo, kao ja. Da. I sa njoj mi smo vežbali srpski mnogo, mnogo. Sa njom, by the way. Sa njom, da, sa njom. Smo vežbali srpski. I možda za 1 mjesec ja naučio sam mnogo. Ali naši jezici su slični. Zato... Da, slažem se, naši jezici su mnogo slični. Su mnogo slični, zato to je bilo lako uvijek. I sada... Naконец. И напокон. И напокон. Сам в Београду могу да пришим сербский. И сада вечни све отговорим его на английском. Да, има люди, кои хочу да говори на английском со мной. За то, что чую мой акцент. Але вечина люди отговорим на сербском. И я пришим с ним на сербском. И со Сузаной я пришел на сербском, добро разумим один другого сада, да. Окей. Каже се со Сузаном. Со Сузаном. Окей, браво. Окей, и како си заволел наш язик? Како сам заволел? А я само учим много языка. Где путуем, то и учим. Я хотел сам доучим сви языки у державы, где я сам путуем. За то, что я путуем сам, без агенции, без ништа. Путуем у места, где не сви туристы путую, например. Я знам польский язык, знал сам чешский, заборовил сам сви. Знал сам мало словеночки. Заборовил сам, за то, что немного сам бил там. Але я не знам само маджарски. Немачки. Я никогда не сам хотел доучить немачки. Можно я чу учить и то, але не сада. За что не си хотел доучить немачки? За что? Не знам, само никогда не сам планировал. Я сам бил у немачки, когда не сам планировал идти там. Да. То je veselo je bilo. Da. Da. Okej. Okay. Koji jezik ti je najlepši? Najlepši. Teško pitanje. Teško pitanje. Sviđa mi srpski, ali sviđa mi španski isto. Dobro, znači kao za mene španski i italijanski, znači podjednako. Italijanski sviđa mi više španski nego italijanski. Zašto? Zbog lakše gramatike? Nije, ona je lakša, ja nisam znao da ona je lakša. Da, ja znam malo italijanski, samo malo. I u Italiji, kad sam bio u Italiji, ja sam pričao sa svima na španskom, svi su razumeli mi.
И они причали со мной на итальянском, я их разумел за то, что причем шпанский. Да. По-добро. То е лепо. За мене, да, да кажем шпански и итальянски, после того иде руски, па так онда иде англиски. Да. Англиски само светски язык, само користим то, даби разумети люди у сон свету. Али то само язык за... Как се каже? Я не знам како да кажем то на руском. Разумела сам, за комуникацију. Да, само язик за комуникацију, да. Али српски и шпански је језик да за... да би говорити на них. Ага. А да говориш с уживањем? Да, с уживањем, да. Окей. Добро, онда изабери језик на који нас желиш поздравити на крају. Поздравити на крају? На руском могу. Окей. Да, и што сказать? Скажи, что...